Tere! Mina olen Siim ja ma viin teid sohu. Oleme kõrgsoos ehk rabas. Ma pakun, et siin minu jalge all on umbes 6 meetrit turvast. Aga mis asi see turvas ikkagi tegelikult on? Muld, põhimõtteliselt turbamuld. Nagu muld, mis on tekinud nende turbasamalde lagunemisel altpoolt. Turba kohta oleks tegelikult kõige parem teada saada nendelt inimestelt, kes ise turvast uurivad. Ja siit soo pealt ma leidsin ühe sellise mehe, kes iga päev turbaga tegeleb. Et siit on geoloog Marko Kohv, tere! No, tere, tere! Ja. Tahtsin küsida, et mis see turvas siis tegelikult on? No turvas on tegelikult taimejäänuste mass. Et siin soos on vesi, veetase nii kõrgel, et õhk ei pääse nendel taimejäänustele ligi ja nad ei lagune ära. Ja nii iga aasta jääb natukene nendest taimedest, mis siin kasvavad, alles. Aasta-aastalt siis nagu lisandub ja me saamegi turba kihi lõpuks, mis kogu aeg kasvab. Ja kui palju teda siis niimoodi juurde kasvab? No selline keskmine kiirus on seal kuskil 1 mm, 2 mm aastas võib ta kasvada niimoodi. Aga see sõltub väga palju kohas muidugi. Ja ma olen kuulnud, et sa oled omamoodi nagu ajalooraamatu lugeja ka, sest et see turvas on, ma saan aru, nagu mineviku kroonika või arhiiv või midagi sellist. Ja kuna ta iga aasta natukene kasvab, siis ka see, mis siin sellel aastal toimub, jääb mingil kombel temasse alles. Ja sina oskad seda raamatut siis lugeda ka või kui seda nagu vaadata saaks? No kui mõne loo ikka saaks, aga selleks on meil vaja turvas kätte saada ja selleks on meil vaja turvapuuri. No näe, tule vaata. Nii. See ongi siis nüüd turvapuur. Ta on selline poolik silinder. Ja kui see nüüd lükata siia turba sisse, kuhu vaja, ja siis keerad, vaata, siis ta lõikab endale siia sisse selle turba tükki. Keerad kinni, tõmbad välja ja näed, ongi see turvas sul siin sees. Vaat, nii ta töötabki. Nii, ühendatud. See on kõige tähtsam osa, sest alla läheb küll, aga võtta üles on ka vaja. Näed, olemegi 9 meetri peal. Kas te hullu maja, mis siin all on? 9 meetrit. Keerame puuri kinni. Ja nüüd on see osa, kus on maja ta kätt. Täiesti veel nõmmata. Nii. Ja ongi meil puur käes. Nii. Asa. Nii, mis siin on siis? Nii, siin on see ülemine osa, on siis see sama tänapäev, see, kus me täna praegu seisame. Oleme. Praegu seisame ja läheme allapoole, siis läheme ajas tagas. Et esimene meeter on siin hästi kohev, et see meetri koht on siin. Et selle vanus võiks olla siin kuskil, no nii, 700-800 aastat. Aga kui sa vaatad, siis sa näed, et ta on siis väga, sa tunned need samblad ära. No jah, umbes samamoodi võiks samasugust turba, kui ma ja näpu sisse ajaks ja välja kogiks oleks. Võiks vist üsna samasugus nai välja tulla. Täpselt. Ja see on 800 aastat siis umbes vana. Umbes vana võiks olla. Ehk siis ta on näinud siin eestlaste muistused vabadusvõitlust või midagi sellist. Jah, võibolla tema sõjahüüd on siia salvestanud. 800. Nii, vaata, siin on üks oluline koht. Siin on üks vana puu, tükk. Täitsa puu moodi, jah? Jah, täitsa puu. No nii, 4500 aastat vana vast. Ja see on oluline koht ka, sest siin on turvas allapoole ühtesugune ja ülespoole teissugune. Ja miks? Selleks hetkeks oli turvas kasvanud nii paksuks, et taime juured enam ei ulatunud põhjaveeni. Ja siit edasi juba toitus taimestik ainult siis sademeveest ja tekis raba. Kui Egiptuses tehti suurimad püramiidid, siin soos enam taimed alt põhjavett kätte ei saanud. Jah. No nii, vaatame nüüd, mis siin madal soos siis kassas, võtame siit ühe tükki.
mis siin sees on siis? Mis see, see on? Suur kolane, mis välja paistab, see on pilliroo risoom, juurikas. Uh-huh. Need jäävad väga hästi näha ja see on selline madalse taim. Aga need kollased nagu traadid või nagu habe, karvased. Karvased, need on tarna juured. Noh, välja nägi ta selli pillirooga einama. Mm-hmm. Ainult kui läksid jalutama sinna, siis oli vesi poole kummikuni. No nii, siin on turvas, eks ju, see lõpeb ära. Ja siis see valge, mis siin on, see on siis järve lubi. Et see soo on tekkinud siis järve kinni kasvamisel. Mm-hmm. Ja me ajaliselt oleme kuskil, noh, nii umbes 10 000 aastat tagasi. See on see aeg, kus Eestis on teada esimesed meie esivanemate külad. Pulli asula ja Kunda Lammasmägi. Et võib-olla nad ka kalastasid. Kas siin järves, jah? Kalastasid võib-olla ka siin järves, jah? Näed, need valged, need on kõik teod. Teokarbid. Tigude paradiis. Aga vesi oli või see oli siis nagu toitainete rikast või see pilv? Jaa, see oli ikkagi, noh, siukene, ikkagi põhjavetoiteline järv. Vaata, see hele, see järve lubi, see tekis tegelikult suures järves, siis vanas Võrtsjärves. See aga meil on ju Võrtsjärve ääres praegu. Ja no, aga vanasti oli see Võrtsjärvi kallas siin tegelikult meie üsna lähedal. Võrtsjärv oli suurem ja hiljem jäi vett vähemaks, aga ka maa kerke tõttu ta valgus lõuna poole. Nii see osa siin jäi madalamaks ja see siia tekis soo. Ja nii, nüüd on meil kogu see turba meie jalga all, kuni siis mineraalini on siin näha. 10 000 aastat elu Eestimaal. Ja 8,5 meetrit turvas, 0,5 meetrit veel järvelupi ja selle all savi. Ma arvasin, kui ma siia tulin, et siin minu all on umbes 6 meetrit turvast, aga kui me selle proovi võtsime, siis seda oli rohkem, seda on 8,5. 8,5, jah, aga noh, ega pinna järgi ei saagi aru, et kui palju on. Aga Eestis on veel sügavam kohti olema, see on kõige sügavam tegelikult Haanjas, Vällame kõrval. Kui sügav? Väike soo, mis on 17 meetrit sügav. See on umbes poole pikem kui see proov, ja, mille meil kaks korda, siit, kaks korda veel rohkem turvast on Vällamäel. On. See on Eesti kõige sügavam soov. Mida me siis teada saime, et turvas on selline aine, mis tekib, kui taime jäänused väriselt rabas lõpuni ära ei lagune. Ja. Seda tekib aastas juurde 1-2 millimeetrit. Madalsoos ja kõrgsoos ehk rabas kasvavad erinevad taimed. Nad lagunevad erinevalt, sest vett on kord rohkem, kord vähem. See turvas, mis on rohkem lagunenud, on tumedat värvi ja see, mis on heledamat karv, on vähem lagunenud. Ja kui me seda turvast lähemalt vaatame või sügavale pinna alla läheme, siis võime ühteist selle koha ajaloo kohta teada saada. Ja saime ühe loo, päris hea loo. Päris põnev oli, ja. Minu meelest. Valmimist toetas Euroopa Liidu LIFE-programm ja keskkonnainvesteeringute keskus.